Hmaisabik ah Christmas caan ṭha sunglawi hmang thei ding ih lam in hruaitu kan Pathian si ruangah hmin thangṭhat um seh. Tuihsin Merry Christmas tiah hi hmun ihsin cibai nan zaten ka lo buk hai si. Pathian hnen ihsi a rami thluasuah malsawm phunkim nan zate tlunah thar in thleng hram seh. Cule tuihsun kan program tete hi a feh rang zut zo in ka thei ih kan caan hman dan sunglawi zet, thangṭhatnak hla solo in siseh, cun hlalam, cuihsin group song, manhla nasa, cule tuihsun hi program dang hleice, Bible siar suak tla kha minung paziat ciah ka siar man lo ih a rang zut zo tuk ih, sinain hinah khan tawkfang nawn tam zet upa nauhak rawi in, Bible tuikum sungah siar suakmi hmuh tikah thazaang um hleice kannih saya hrangah Pathian in a siar suaktu nan zate tlunah a thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Cule ka run cem lawlaw ding ih, din lai ah kohhran mipi member zate tlunah lungawi thu ka run sim duh. Ziangahtile tlinglo tlak lo si hmansehla Pathian hnaṭuantu nan duhdawtnak nan langtermi LCF ECP member zate le cun committee zate siseh, cun bulpak tete, saya parih duhdawtnak nan langtermi kha Pathian in lo hminsin sakin a let tampi in, a ra lai dingmi caan khalah thluasuah malsawm lo vur hram seh. Lungawi ngaingai sile Pathian thu sungah kan lut cih ding ih tuihsun ih kan sermon dingmi kha a hmin ah Jesuh ti kha si ding ih Bible cang ka rak siar cih ding. Thuthangṭha Matthai bung 1. Tuiṭum hi Matthai bung 1 sungah ka cam rei nasa ih bung 1 cang 1 ihsin tu bung 1 cang 21nak kha si ding ih hitawkah khan tuihsun ih kan ṭhum awknak ding Bible cang ka rak siar ding. Thuthangṭha Matthai bung 1 cang 21nak, Fapa a hring ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding. Ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, a ti. Jesuh timi hmin kha hrilhfiah dang ṭul nawn loin amah Bible lala in a run hrilhfiahmi cu, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, timi kha Jesuh timi ih sullam a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Tuihsun ih kan ruah tlang dingmi tlangpi thu khan Jesuh lehlam zawngah rundamtu timi kha a si ding ih Christmas boruak ah sermon tam zet kan ngai ih, tuihsun ahcun Jesuh timi sullam ngaingai a tumtahmi tuihsun ah kan zoh ding. Lehlam zawng kan sim sile Christmas timi ih Mirang dan ah the real meaning, the true meaning, a sullam taktak, a san taktak kha tuihsun ah kan rel tummi si. Cun a Bible ah khan a rung fiang zet nain kan rak ruat tuk lem lomi si. In rundam, ka sual in ngaidam tiin kha kan la lawk ih a dik. Asinain amah a Bible rori ih definition, a sullam a run sim fiangmi kha tuihsun ah a Thlarau Thianghlim rinsannak thawn in run tarlang kan tum ding ih Christmas kum tin kan hmang a cam. Ai December ni 25 ngaingai hi Jesuh Khrih a suahnak ni taktak a si ti cu zohman in kan zum lo, a theih tla kan thei lo. Asinain tradition maw, tradition ih rung feh vivomi si ruangah, kohhran in kan hmanmi si ih a sualnak um cuang lo. Christmas December ni 25 kan hman ruangah kan va tisanak kha um cuang lo ih Christmas kan hman lo ih ruangah kan va thlarau mihnak kha um cuang lo timi te kha tumai ruai ka rel duh. Kan lommi taktak cu a campha, a ni ṭih ciah kan thei lo hmanah kan hrangah rundamtu leitlun ah Jesuh Khrih a suak timi kha hlanlai ihsin tradition ih rak fehpimi hi um. Cumi kha, buainak a si lem lo ahcun a tluang zawngin tampi rak fehpimi kha tihiah hote ih zawnlung zet ih rak hmang theitu kha thlarau mihnak cikhat cu si ve ko. Curuangah cumi kha a ni sawn ah si loin a campha, a tak rundamtu a suak timi kha, kan lommi sawn si timi te kha tawiten ka run rel duh. Cule hinah hin, tuihsun ih ka sim dingmi hi hleice in ṭha tein nan ngai dingah ka lo sawm duh. Thuthumte ka run sim ding ih, Matthai Thuthang ṭha pali um ih, Matthai, Mark, Luke, John. Himi pali sungah Thuthang ṭha Matthai ih a relmi a dang pathum ih um lomi pahnih ka run rel ding. Cumi ṭheh ah a netnak ah Jesuh timi sullam kha run simfiangnak in tawpkharnak ka run nei ding. Hinah hin Thuthang ṭha Matthai sungah hin leuh le leuh ih Matthai a run tarlangmi ṭongfang pahnih, thu pahnih a um. Cucu Thuthang ṭha dangah Mark, Luke, John ah kan hmu ve lo. Cumi cu vancung uknak timi si. Mirang cun the kingdom of heaven, vancung uknak timi hi voi 31 rori Matthai sungah a lang, Luke ah a lang lo, John ah a lang lo, Mark ah a lang lo. Cucu voi 31 rori ziang ruangah Matthai sungah a rung lang timi hi sullam cu a nei rori ding. Ziangahtile Matthai in amah duhdun a nganmi le rem a ti dan menmen ih a nganmi si lo ih, Matthai ngan ding ih Thlarau Thianghlim ih mawnmi, hriak thihmi a si ruangah Thlarau Thianghlim in vancung uknak timi ṭongfang Thuthang ṭha dang ih um lomi Matthai ah voi 31 a langmi hin in sim duhmi, in theihter duhmi thunung a um ding timi cu a fiang. Cuti tuihsun ah ka run sim tummi cu si. Tipil petu Johan in Matthai bung 3 cang 2nak kan siar si le, nan sual sir uhla, ziangahtile vancung uknak cu a nai zo a si, tiah Matthai bung 3 cang 2 ah, nan sual sir uh, ziang ruangah sual kan sir ding, vancung uknak cu a nai zo a si, a ti. Cule amah Jesuh Khrih rong a bawl ih a thusimmi, a kaisuakmi hmaisa bik ziang hnga ti si le, Johan, tipil petu ih Johan ih a simmi cekci kha bung 4 cang 17nak ah Jesuh in a run nolh sal. Vancung uknak a nai zo, nan sual sir uh, a run ti lala. Cuihsin tlangpar thuzirhnak, tlangpar sermon a si ngaingai te cun thuzirh si. Tlangpar thuzirhnak ah Matthai bung 5 cang 3nak ah Jesuh Khrih in Thlarau ih farah pawl cu hualvan ṭha an si, ziangahtile vancung uknak ram cu anmai ta a si, ti. Thlarau ah ka farah ti a thei awtu pawl cu mi van ṭha ngaingai nan si, a ti. Tuihsun ah kannih van ṭha kan timi ziang hnga si? A bang lo men ding. Jesuh Khrih cun zo vek pawl ha mi van ṭha tiah a run simfiangmi cu Thlarau lamah ka farah a si ti a thei awtu pawl cu mi hual van ṭha, mi van ṭha ngaingai an si. Ziangahtile vancung uknak cu anmai ta a si ding, a ti. Curuangah hin Matthai sungah nan vun hminsin ding ih, nan vun siar ding ih, nan vancung uknak timi zawn nan thlen le underline tuah ve awla, Mark ah siar awla, John ah, Luke ah siar awla um lo ding. Cumi kha vancung uknak si. Kingdom of Heaven, Kingdom of God timi cu nan hmu ding nain, Kingdom of Heaven, vancung uknak timi kha Matthai lawngah a langmi si. Curuangah hin hinah thukham hlun san lai minung pawl rengreng hi Pathian in thukhamnak a rak tuah tikah hi leipar ah hin thukamnak a rak tuah. Cucu leipar, lei uknak, leipar uknak, leilung uknak kha thutiamkamnak a rak pekmi si. Cucu ziang si tile Kanaan ram ka lo pe ding. Cutawkah cun thluasuah nan dong ding. Maw? Lei thluasuah, material prosperity an ti, hlawn thilri, lennak thilri, cumi pawl nasa takin ka lo thluasuah ding, taksa damcahnak, hriselnak tla ka lo pe ding, cun leipar ih hlawknak hmuahhmuah, hamṭhatnak hmuahhmuah ka lo pe ding, tiah a rak tiam hai. Cucu leipar, leiram, leipar ih uknak a si. Cule a neta cun leipar ah siangpahrang tla pe. Curuangah siangpahrang an nei ih, siangpahrang in ram a nei ih, cuih ram uktu cu siangpahrang si. Cuih a uknak a lalram, kingdom ih ummi hmuahhmuah cu amah siangpahrang ih dan le dun vekin a uk hai. Cutin lei parah Pathian in Israel pawl kha Egypt ihsi a rak hruaisuah tikah lei kha anih kha a rak pekmi, lei par uk awknak a rak pekmi si. Cule Jesuh timi hi ka vun kir ta ding ih rundamtu a si ih thukham hlun ah Joshua timi hi rundamtu a si ve, Savior, Joshua le Jesus timi hi a sullam a bang aw. Curuangah Joshua ih hmin le Jesuh timi, Jesus timi hmin hi a bang aw si, Savior veve si, rundamtu veve si. Curuangah Joshua ih nun ihsin Jesuh Khrih thawn pehtlaih awknak a um timi kha kan theih ding a ṭha. Joshua ih hnaṭuan cu ziang si ti le rundamtu a si timi kha Israel mipi pawl kha Mosi in Egypt ram ihsin a hruaisuak ih Nelrawn ramcar ah kum 40, kum 39 Bible vek si le an vak tawi. Cun Mosi kha a thi. Joshua in a ai run awh. Cuveten Joshua ih hnaṭuan cu ziang si ti le Israel mipi pawl kha Nelrawn ramcar ramro ah um lan ta loin Pathian ih a tiammi lei uk awknak ram, Kanaan ram luhpi ding kha si. Cumi ahcun Joshua ho in Israel mipi pawl cu tawizawng in Kanaan ram ah an lut ih, khai Kanaan ram ah khan a kawlawngmi, zohman um lomi minung an si lo. A nakmi miphun, mi kei vek, mi tum taktak, mi cak taktak, mi ralṭha taktak. Tulai san ih kan rel si le thir ha nei kan ti vek pawl, khabiruh tum taktak, ban pawr taktak, sek taktak pawl an si. Thlingthlatu pawl an va zoh hman an beidong kha maw? Minung 12 an va feh ih 10 cu an beidong kha. Cumi minung pawl kha an va dawi suak thluh, dawi ṭek thluh a ṭul, an va thah thluh a ṭul, an va cimih a ṭul. Cumi lawngah khai Kanaan ram kha luah thei ding an si. Curuangah a umzia cu rundamtu timi cun an umnak hmun ah rawl a pe ih a cawm ih, tidai an ṭul caan ah a tul ih, puar thau bekbek, si lo maw, thling bekbek in puar le tlei in cangvai thei loin an umnak hmun ah an duhmi a pe ih a cawm men kha si lo. An umnak hmun a ṭhin si. Ramcar ihsin a hruai ih Kanaan ram ah a luhpi, umnak ṭhin si, kha kha rundam timi sullam cu si. An umnak an ṭhin lo ahcun, Nelrawn ramcar um sungah cun Joshua hnaṭuan kha famkim lo tinak si. Cumi ciah kha rundamtu timi cun hmun him lo ihsin hmun him ah thlenpi, hruaipi, kaatpi tinak si. Umhmun ih cawm, umhmun ih pe, umhmun ih kilkhawi si lo, a hmun kha ṭhin ṭul. Curuangah tilik ihsin mi kan run suak, mi kan run dam kan ti cun tilik hmun ah blanket va pek ih hati khante va tuah ih va umpi kha si lo. Tiliknak hmun ihsin run suak ih a himnak leicar, leiro, tlangpar vek ih va toh umnak ṭhin kha si. Cucu rundam timi sullam si. Curuangah Jesuh Khrih hmin kha tuak rel zo kha. Matthai bung 1 cang 21nak ah, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a rundam ding timi cu ziang si. Kan sual in ngaidam ding ti men kha si lo. Tilik ihsin run suak, sualnak ihsin run suak timi cu sual lak ih ta kha in la suak, in run suak, hmun dangah in ṭhin. Tuihsun ah sual kan tlansan thei maw? Cumi umzia cu thlarau lam kan lak si le kan nitin nunnak ih sualnak, thinhengnak, thintawinak, iksiknak, zuri sabahnak, daithlannak, hurkhuannak, dawngdahnak, khawvel sumpai lawnglawng zohnak, vanlam mitmeng dah lo, leitlun mitmeng ih leitlun thilri lawnglawng zohnak ihsin in la suak maw? Cumi kha Jesuh timi hmin ih a tumtahmi cu si. Christmas ah rai ka sual in ngaidam, kumkhua nunnak in pe, a lungawi um tuk kha kha cu very basic Christian life si, khami cu a niam tuk. Jesuh Khrih a run tumtahmi taktak Christmas, the meaning of Christmas maw? The true meaning of Christmas taktak cun sual lak ihsin nangmah kha lo zalenter, cuih nun hmuahhmuah kha na tan thluh ding kha Pathian ih tumtahmi si. Tui Christmas ah sual neh nun na neih ding ih, tisanak, duhamnak, mi huatnak, mi mitkemnak, mi dokalhnak, ṭhatlonak hmuahhmuah, khawvel thilri hlir zohnak hlir ih na mitminnak, ka mit ka mitnak ihsin kan zalen ding kha Jesuh timi hmin ih a tumtahmi cu a si. Cumi kha tawiten thuhmaihruai ah ka run rel duh. Curuangah Joshua cun leiram a him lomi sin a himnak hmunah Pathian ih uknak ram kan ti ke, a pek dingmi Kanaan ramah a hruai thlen vekin Jesuh Khrih rundamtu van ihsin leilung ih naute ih a ra suahnak san cu hi leilung si loin kan umnak hmun kha leilung ihsin van hmunah hmun sangah in ṭhin ding kha a rat hnawhnak san a si. Khatiang kan fiang ke maw ka thei lo. Joshua cun ramcar ihsin Kanaan ramah a luhpi. Jesuh Khrih cun leilung ihsin van hmunah a umzia cu kan ruahnak, kan thinlung leilung lawnglawng kan bunmi kha van lam ih bun dingah in ra thleng dingah kan ruahnak, kan lungput, kan hmuh dan, kan thlir dan kha leimi thlir dan, leimi ruah dan, leimi hmuh dannak si loin vanlam ruahnak, vanlam tlaihsannak, vanlam ah thinlung bun dingah khan kan umnak kha kanmah cu leilung ah um tho si in kan thinlung kha in thlengsak. Cumi dingah a ra si. Cucu si sual sir timi cu thinlung thleng kan ti kha. Hmuh dan thleng, ruah dan thleng, ngaih dan thleng si. Cucu Jesuh rundamtu timi si. Thukham hlun ih puithiam, profet pawl le thawinak a danglamnak le Jesuh Khrih thawinak a danglamnak cu thukham hlun sualnak cu puithiam pawl cu niang si, kan sual kha an la hlo thei lo. Sual cu um ringring ih in khuhsak, an khuh si. Cucu kumtin raithawinak kha si. Cule hnakum ah kha an hlip sal a si ke cu sual a lang lala ih kumtin thawinak tuah ringring. Curuangah thukham hlun ih thawinak tlennak cu sual a khuh, a la hlo lo. Sual kha khuh men. Nain Jesuh Khrih leipar ih a ratnak cun sual kha a khuh men lawng si lo, Hebrai bung 9 bung 10 lam kan siar si le sual kha Pathian mithmuh ihsin a la hlo, a ṭhawn hlo si. Na sualnak, ka sualnak zate kha in ngaidam lawng si lo, Pathian mithmuh in a lak hlo. Cumi lawngah Jesuh Khrih kha a hmin sullam Jesuh timi kha a famkim hrih lo. Cuih Pathian mithmuh ih kan sualnak hmuahhmuah, a liamcia kan sualnak hmuahhmuah lak hloh le ngaidam kan si lawng si loin atu kan nun rori ah hin Pathian hmaiah cuih leitlun thil lawnglawng kan ruahnak thinlung pawl, duhhamnak maw, daithlanak pawl hmuahhmuah cu tan tahrat ih vanlam ah thinlung kan bun ding, vanlam ah kan nunnak kan ret ding kha Pathian ih tumtahmi, Jesuh Khrih tumtahmi cu si. Curuangah rundam kan timi sullam hi ziang hnga si ti le cu, ziang hnga si, leitlun thinlung kha vanlam thinlung ih thleng cumi ding kha si. Kan fiang maw ka thei lo. Kan ruahnak kha a thupi zet. I rundam, i rundam kan ti ringringmi hi a ngaingai te cun ziang hnga kan rak bat ti si le rundam kan ti ve ten sual ngaidamnak lawnglawng si kannih kan thlen cin cu. Sual ngaidamnak lawng. Kha kha Jesuh hmin ih a tumtahmi si lo. Sual ihsi zalen ding, step khat va sang ding si. Curuangah Jesuh in a lo rundam maw, rundam fa na si maw kan timi khi sual ngaidamnak lawng a si lo. Sual ngaidamnak vial hrangah Jesuh a ra lo. Na sual ihsi lo rundam ding si. Tilik hmunah rawl lo pek men kha si lo, tilik ihsin lo lak suak ih a himnak lo ret cu na sualnak, na lungput dik lonak, ka lungput dik lonak, kan thinlung khawvel lawnglawng ih in luahkhatnak maw, Tisa thil lawnglawng in luahkhatnak khami ihsi kan zalen ding kha. Cucu rundam timi a tumtahmi cu si. Curuangah a umzia cu kan fiang vivonak dingah cun vancung uknak timi, kingdom timi hi tuisan ah hin kan fiang tuk lem lo. Nain Bible an rak ngan lai san ahcun Kingdom of Heaven timi, vancung uknak timi hi an rak fiang tuk. Ziangahtile kingdom timi cu siangpahrang a um ih, ram a um ih, a ukmi mipi hmuahhmuah, a lalram zate kha, cumi kha a vun khih hmuh tikah an fiang cih mai. Asinain tuihsun ah hin siangpahrang nei ram hi um aw tuk lo si. Pahnih khat cun um ding maw? Nepal ti vek hrawng si lo maw? Malaysia tla ih siangpahrang cun nei nain, asinain Prime Minister deuh in feh lalai. Curuangah kingdom timi kha an hmang lo. Tuisan ih kan fiangnak dingah cun government, Government of India, Government of Malaysia, Government of USA. Curuangah hitawk ih vancung uknak a timi kha van acozah tiin kan ti seh kan fiang ding. Curuangah hinah Pathian Fapa Jesuh Khrih leipar ih a rat ih a tumtahmi cu ziang si ti le, cucu van acozah, van uknak, cumi ih citizen an ti, neinganta si dingah kanmah cu leilung ah um ko nain kan umnak hmun kha lei si lo ih van hmun, van member si dingah, cumi cu in ra thleng dingah kha a rami si. Curuangah leipar ah vancung ram ahcun van ih Pathian ih a ukmi, van acozah ih a ukmi minung zate vancungmi le tuih thleng cia pawl in vancung ram ih daan le dun an thlun thluh. Tu Malaysia kan ummi Malaysia cozah daan dun kan thlun ṭul. Mali neinganta cu kan si lo nain. Si lo maw? Mali cozah daan dun kan thlun lo ahcun kaihkhih kan tong ding. Cuvekin van acozah tang ih ummi, uknak hnuai ummi pawl cun van ram ih daan le dun kha an thlun thluh. Cucu vancung uknak timi kha Matthai sungah a lang ih hmun dang ih lang lomi si. Cule a pahnihnak a lang lehmi cu ziang si ti le kawhhran, church timi si. Voi thum lawng a lang Matthai sungah. 16 ah voi khat, 18 ah voi hnih. Matthai bung 16 le 18 ah. Cuih kawhhran timi cu tui leipar ah hin Pathian in vancung uknak daan dun vek ih nung ding minung zohman a nei lo. Ziangahtile leitlun ih minung hmuahhmuah cu anmah daan le dun in an nung thluh. Anmah ih caan kha anmah in chingzai an suai, anmah an duhdun an nung thluh. Thaizing cu hnaṭuan ka feh pei maw, feh lo ding? Ka na ka ti men ding. Okay, ka feh lo ding. Feh lo. Thaizing ka khawm ke maw, khawm lo ding? Live khawm, LCF. Zoh ha sermon ding. Ezra thawng sau thei nasa. Curuangah ka khawm lo ding, ti vek hrawnghrang. Kanmah ih nun kha piangthar vancungmi cu kan ti aw nain vanlam thilri kan hiarhal lo ih kan nun kha vanlam ukawknak in in run uk nawn loin kanmah in kan uk. Cule kan duhdun kan hmang, kan caan kan hmang, kan pawisa kan hmang, kan kaa tla kan duhdun kan ṭong, ka lungkimmi ka ṭong, ka lungkim lo le ka duhdun ka ti, in lungawiter le ka lawm, in ti, in riahsiatter le ka camsiat hai, si lo maw? In fak le ka lungawi, in lawm lem lo le ka riahsia, ka tin ka caan, ka neihnak, ka nunnak zate ka duhdun ka hmang. Curuangah leipar ah zumtu mi piangthar hmanah tamtak cu ti vekin van member si cing si in vancung uknak duh lem lo ih mai duh dan ih uk ih a nung a tlanglengtu hlir kan si. Kan dam lai ahcun vanlam kan si kan sa lo. Kan thih hnu ahcun van feh le kan duh lala. Kan si thluh ko lo sawm ti aw. Leipar ahcun vancung member cu kan ti aw nain kanmai tikcu caan le kan neihmi hi kanmai duh dan in kan uk, kanmai duh dan in kan hmang. Vanlam thil zianghman kan si kan sa lo. Asinain kan thih ahcun van feh kan duh. Curuangah Pathian in vancung ramah a ukmi minung, vancungmi le a ummi zaten a daan an thlun ih a thu an ngai thluh vekin lei parah a thu ngaitu dingih a khuakhanmi cu kawhhran si. Cun Matthai sungah church timi, kawhhran timi hi voi thum a lang. Thuthang ṭha dangah a lang lo. Curuangah vancung uknak le cuih vancung uknak dan le dun vekih a nungtu dingih a ruahmi mi group pakhat Pathian ih hrilmi cu kawhhran si. Tuihsun ah nang le kei teh kawhhran kan si maw? Kawhhran kan si ahcun ngaingai tein van khua le timi citizenship, kan citizen ngaingai kha van hmun ah si, kanmah kha leilung ah kan um lai nain, asinain kan citizenship sinak kha van a si ruangah cuih van a cozah ih an uk awknak dan le dun vekin tunah hin kan rak nung si. Curuangah ziang ruangah minung tamtak in US feh hmuah an duh, an sikvuansa ti si le, USA kha an uk awknak le an hruai awknak le ziangkim kha ramdang hnak aiin a ṭha tuk ti an thei ruangah US feh an duh thluh. US citizen si ding, nainganta si ding an duh thluh. Tu Pakistan ti vek maw? Si lo maw? Kawlram ti vek citizen si ramdang run siauh ciamco lem lo hawk ko. Si lo maw? Ziangah tile a ṭha lo cu an duh lem lo. Tunah hin uknak hmuahhmuah hin vancung uknak hi a ṭha bik si kho, ziang ruangah so mi hin an sikvuansa lo ti si le, a mawhtu cu midang si lo, kawhhran pawl kan mawh si. Kawhhran pawl khan vancung uk awknak le vancung thuhla kha kan sikvuansa lo tikah, biakinn ah cu kan khawm ih Christmas ahcun Pathian kan thangṭhat ih, asinain kan nun kha van uk awknak, vancung ih an nun dan le dun vekin in uk ban lo tikah, kanmah ih duh dan dan in kan nung lala tikah, khawvel mi pawl in in zoh tikah, hi pawl hi cu vancung member pawl an si, van dan le dun ih nung pawl an si nain, an nun hi va dawt um lo ve. An kaihhruai dan hi a va dawt um lo ve. Curuangah US ram vek tluk hman in hmu lo si cu. Ram ṭha bik vancung ram member kan si ko nain, Pakistan hrawng, si lo maw? Indonesia hrawng, cu hman tluk lo hrawngah kan can. Curuangah midang mawhthluk ding si lo. Zumtu kawhhran a ti awmi hi mawhthluk aw ding kan si. Ziangahtile vancung uknak kha kan nun ih kan langter dan kha min an hahiau lo tuk. Tu zoh la American pawl an ra tlawng rengreng in passport rengreng ah American passport le Australia passport hman hi a dang aw zet ho ko. Airport ah maw? American passport cu huham nei tuk. Kawlram passport vun phorh ve cu a ngaihna, a ngaihna. Mizoram passport ti vek. Pakistan passport ti vek. Indonesia passport. Chek tla an chek cuang. Rei ṭul lo khalah an rei cuang. American passport ti cun ret cun ziang huham nei tuk tlang hluahhlo mai si. Visa ziangkim ti khalah a tlang hluahhlo. Cumi hmuh tikah min a super power country, huham neimi, thil a theimi, a cakmi ram, cumi ram mi si ding cu va duh um ve an ti. India in an feh, ram tinin an feh, American neinganta ram mi sinak ngah ding rori in an zuam, an dawi. Tuihsun ah refugee hmanah hril thei sisehla American kan hril thluh ding. Japan tla kan hril lem lo ding. Korea tla kan duh lem lo. Si lo maw? Kawlram tlun ai ṭha thotho kan ti men na. Si lo maw? Japan tla cu, Japan na duh maw? Ruat rero si, duh lo len ti ngam lo, duh ti le Japan thlen ding cak vak lo. Kirik za rero si. Cucu ziang ruang si ti le, a ram mi minung le an uk aw dan le khami kan hmuh tikah kan hahiau mi le hahiau lo mi um. Leitlun ram hmuahhmuah hnak ih ram ṭha bik cu American si. Cumi ai ṭha sawn cu van ram si. Kannih hi van member kan si sinain kan nundan in van kan ngai lo tuk cu. Sual in in uk, leitlun thil lawnglawng kan ruat, inn saknak ding kha kha ṭha lo a ti lo maw? Kan nun in mawngtu kha van uk awknak, vancung dan le dun ih in uk ding, cule tisa cak hiarnak, duhamnak, mi iksiknak, mi huatnak, mi tawhnak, mi dokalhnak, remawk lonak, phiarsawmnak, lungput ṭha lo, thinlung ṭha lo, mi firfiak, ngaihdam dil har, sorry ti khal le duh lo, voi hra sorry ti khal le duh cuang lo. Na dam sungah cu ka lo ngaidam thei lo ding ti vek si lo maw? Cuti vek lungput ṭha lo tuk kan neihmi khan mi in hi van member pawl cu an va hahiau um lo ve in ti si. Curuangah van kai cak zohman um lo hawkhaw. Kanmah rori khal hi van kai kan cakna hi kan thih hnu lawngah feh kan duh menna, ziangruang tile a van uknak kan duh lo si. Curuangah Jesuh Khrih in vancung member si dingah in sawm pakhatnak aumi cu nan sual sir uh, cucu nan lungput thleng uh, lei ruah dan nan ruahmi hmuahhmuah kha thleng uh. Cule vancung uknak nan ta si ding. Cun a sim lehmi cu vancung ih an uk awk dan simin sikan pawl khi Matthai bung 5, bung 6, bung 7 ah a run ngan si. Matthai bung 5, bung 6, bung 7 hmai kan siar hmai kan paih lem lo ding hawkhaw. Vancung ah cun thil ṭha an tuahmi an por aw lo. Curuangah thla nan cam khal le midang va sim aw hlah uh a ti. Tuihsun ah thla ni 40 thla ka cam rawl ka ul ti hi uar ah kan neih. A ul thei pawl kha ka va soisel si lo, ṭha tuk. Asinain vancung ah cu an por aw lo. Kannih cu kan thil ṭha tuahmi kha por awknak ah kan hmang. Vorhlam ih thil ṭha na tuahmi kha kehlam in thei hlah seh. Umzia cu thil ṭha na tuah sile a thup tein tuah men aw. Mi theih, mi lom kha beisei hlah ti si. Cucu vancung ah an thil ṭha an tuah thluh ih an por aw lo lawlaw. Pathian thangṭhattu nan thangṭhat. Pathian ih tirhkah pawl sile cutawk ah va feh uh, an feh, an hna tein ṭheh, an nia tein va um sal ih an ding men. Hlasak pawl in hla an sak rero. Hlasak paih lo. Vancung member ti aw si. Tla cu vancung ah um maw la hla nan sak paih lo ding hawkhaw, si lo maw? Mi hla sak phu rero khal le. Ti rero. Lak nawn le thinheng lailai. Kha kha van dun le dan in kan nung lo nasa. Kan thih hnuah van thlen lawng kan duh men si. Curuangah rundamtu a hmin ah Jesuh a si ding timi, rundamtu timi cu khami tiang hmuahhmuah kha in thleng thluh a duh a si. Ka sual in ngaidam, kumkhua nunnak ka nei ti men lawngah Jesuh a ratnak hi a famkim lo. Sual lungput kan neihmi hmuahhmuah khal ih thleng thluh ta rat ih van lungput ih a sa ṭhu ding kha in duhmi si. Heart transplant an ti. Maw? Thinlung thar si Pathian in pek in duh. Curuangah ka sual in ngaidam ti men ah hin kan lungawi tawk lo kei uh. Sualnak ka tlansan thei, sualnak a him lonak ihsin a himnak hmunah ka ṭhawn. Umzia cu leitlun thimlakah kan vak ih, thimlak ih vak cun ziang kan ṭul tile meifar kan ṭul. Cu lo le cu ṭawngmawi lo si lo sila, caw ek tla kan pal thei, zawhte ek tla kan pal thei. Malaysia ka vahnak ah zawhte ek ralrin ṭulnak inn a tam zet. A hmin cu ka run sa lo ding hinah an full time kan ṭuanpi, an pal hluaih hli. Kholh rero nan thlacamnak kan luhnak ah zawhte ek rim kan thei thotho. Thlacam a thaw lo nasa. A thim cu maw a umnak kha? Curuangah kan zoh ṭhat ih a tleu eng kan hmuh theinak ding tleu eng a ṭul, eng ih kan vah ih kan zoh ṭul. Cun leitlun ah ziangruangah sual kan pal ringring, sual kan tuah ring ti sile Pathian thu tleu eng kha kan hmang lo. Kanmai ruahnak thluak in kan feh. Kanmai ngaihdan in kan feh ih caw ek kan pal caan a um, zawhte ek kan pal caan a um, ciarbek kan pal caan a um. Pal rero ding, a pil hman kan pil lai kei cu. Cumi cun vancung member ka si kan ti. Kan nun cu rim thu celcel, khawvel rim kan nam si. Khrih rimhmui kan nam lo lawlaw. Cu hi leitlun ah Pathian in duhduh thimnak ih aa bumbo ih vak men dingah in tumtah lo. A thu tleu meifar kha keng ih kan fehnak ding zin ṭha te ih tlet ih ṭha te zoh ih a balmi, a thumi, a rimsiami, a bal, a bekmi pal lo ih zin faite Pathian thu kan zoh ding kha Pathian in duhmi si. Cumi cu si rundam timi cu. Na lamzin zawhmi a thianghlim maw? Na hmuhmi a thianghlim maw? Chenbek pal na hmang maw, na ta leuhleuh maw? Cucu Pathian thu tleu na hmang lo ruang a si. Saam 105. Saam 119, cang 105. Na thu cu ka ke hrangah khonvar a si, ka lamzin hrangah tleunak a si, a ti. Cuah Pathian fa mi piangthar sual ngaidammi ka si, kumkhua nunnak ka nei kan ti nain a daan thu cu kan nitin nunnak ah sual lak ih kan himnak ding ih Pathian ih tleu meifar in pekmi cu kan hmang paih lo. Curuangah kan ruahnak hi a khuavel thluh. Mi kan hmuh khal le khun customer hmun kan hmu thluh thlang. Thawmhnaw zuar si le mi zuar ṭeuṭeu an tum. Buaithlak thei taktak si. Tuita nan ka lo ti lo maw? Leitlun umdan ha khaw ka rel. Facebook zoh khal le khi la za tak hlek van zoh pawng ah la cu voi ni khat ah phone tlai ka zoh ve ṭheu cu. A ra lang leuhleuh thlang si mai. Phone hlir. Kor zoh pawl in kor hlir, sui ṭhi zoh pawl in sui ṭhi, ziangtin so an theih thei ti hlah, na zoh ngah. Voikhat na zoh ngah hnu cun khami thawi pehpar awmi kha himi te na dum maw, himi yawng hi a sen, a dum, a var, a hring, a ra ding. Phone a si khal le Vivo na zoh le Vivo a phunphun a ra ding. A kha la leuhleuh ding. Ai, so in run ti hlah, na zoh zoh ruangah an customer an lo hmang tum. Cuvek si. Cu kan ruahnak, kan thinlung, kan thluak hrimhrim hi a khuavel tuk. Cucu Pathian thu eng kan hman lo ruangah a si. Kanmah leilung ah um cingin van a cozah, van member kan si ahcun Jesuh Khrih in cui van ih an ukawknak dan le dun vekin kan feh ding kha a duh. Cucu in pe hinah Bible ah piangthar Bible siar paih lo kan tam vivo ho khaw. Pathian hnaṭuan Bible siar paih lo a tam aw vivo si. Thlacam paih lo tam aw vivo. Bible hi Saam cangantu cun thim lak ih ka feh ih khuarkhurum ih ka tlak lonak dingah le bek ka pal lonak dingah le thil rimsia thil thu ka pal lonak ding ih ka meifar, ka torch light, ka mei inn a si a ti. Curuangah piangthar si cing ih Pathian thu kan siar paih lo, Bible kan bih paih lo si le na ruahnak kha a khuavel deuh deuh ding a si. Na hmuhnak khal kha khuavel deuh deuh ding a si. Na duhnak khal kha a khuavel deuh deuh ding a si. Inn neih na duh ding. Inn ting zaman na sak ṭheh cia le ting 1000 man ih so ka sak lo na ti lala ding. Kor 500 man na lei si le ai, neta ih so 1000 man ka lei lo. Phone, iPhone 11 lei le cu 13 duh lala ding. 13 sual 11 kha hlon tum vek in man a um ding. Ziang ruang si ti le cu kha kha sual lakah kan nung tinak si. Leitlun in a lo uk, a lo neh si. Curuangah Christmas Jesuh Khrih a ratnak san cu cui sual lak, sual hlir kan ruahnak khuavel lungput hmuahhmuah ihsin in suah zalen, in thleng dingah a rami si. Kan Bible kha ka vun siar sal ding. Fapa a hring ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding. Jesuh timi cu sullam cu ziang si? Ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a ngaidam ding a ti lo hawk khaw. Ngaidam ding a ti lo. Ngaidam ding ti vial sisehla, kan sual ngaidam kan si vial ah kan duh tawk ding ih kan duh dun kan nung ding. Tui kan nun dan vek cian kan nung ding a poi lo. So kan Bible siarmi hi kan ruat kei tuisun ah. Ziang si, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, a ti. Runhim, na sualnak in ngaidam cun a si zo. Si lo maw? Cumi si lo, Jesuh ih a ratsan, Christmas ih a ratsan cu ngaidam lawng men si lo. Na sualnak lo hlak hlohsak lawng si lo, Pathian hmaiah. Si lo maw? Na sualnak lak ihsin lo runsuah kha a tumtahmi si. Cumi cu nangmah ih ngaidam na si hnu ih nangmah ih na duhhrilnak ih na suah ṭul. Tidai tlak hi va run zik aw, si lo maw? Si lo, tilik um pawl maw? Harsatnak pakhat ah um, runsuak zik awla anmah an rak pawk ve. Hridai helicopter an ziang lo, an rak pawk ve khi ṭul si. An rak kaih ve. Cutin an suak. Cuvekin nangmah in Bawipa, thinhengnak hi ka bansan a ṭul. Bansan ka duh, i bawm aw. Nang cun na bansan thei lo ding nain duhnak cu na nei thei si. Curuangah Pathian ih in phutmi cu bansan aw ti si loin duhnak na nei maw, na nei le ka lo bawm ding ti si. Johan bung 5 sung ih tilik kap ih to kezengpa kum 38 mi kha Jesuh in ziang a ti? Ziangha lo tuahsak na duh? A ti ho kho. Si lo maw? Dam aw, tho awla dam aw, ti lawk mei lo. A duhnak kha a sut hmaisa. Tuihsun ah sual lak ihsin kan zalen ding, sual nehnun kan neih ding ahcun Pathian in na duh ngaingai maw tiin sut si. Na thintawinak sin suah zalen na duh maw? Na duh sehla Pathian lo bawm ding. Iksiknak, daithlannak, mi huatnak, khawvel thil hlir ruahnak kha, Bawipa, hi vekin nun ka duh nawn lo si. Tuiṭum Christmas ahcun na tumtahmi na hmin sullam vekin Joshua in ramcar sin Kanaan ram ih a luhpi vekin kei khal hi khawvel tisanak lungput ṭha lo lak ihsin suah zalen ka duh a si. Mi mitkem ka neihmi tla ka bang duh a si. Thintawinak si lo maw, mi relnak tla si thei. Himi pawl hi Bawipa ka bang duh a si na ti sile, Pathian in tuiṭum ah a lo run suak ding a si. Chocolate run zem ih tulai san ah cu a duh vial lawng si pek theih, duh lo cu pek theih lo pi. Tuiṭu ti cun pek ngam ding si nawn lo pi. Curuangah sual thinhengnak a rat sile, kei cu ka tuiṭu ti men aw, thlarau lamah ka thinheng ngam lo. Mi huatnak a rat sile, ziang si, kei cu ka zunthlum kan ti mei ding, thlarau lam zunthlum. Si lo maw, mi huat ka ṭeh lo kan ti ding. Kannih cu kan ṭeh thluh cu. Babel ah la si mei, si lo maw? Nun tam kan nei ih a ṭha lo tuk. Curuangah thlarau lamah hi sualnak a simi, tui ka run tarlangmi pawl hi, si lo maw? Cumi pawl khi thinhengnak, mitcaknak, duhhamnak, duhhamnak tla hi a mawi lo zet ho kho. Duhhamnak, thintawinak, mithiknak, cumi pawl hi zunthlum nat nei vekin kan zoh kei uh. Thisen sang vekin kan hmu kei uh. Khensa vekin kan hmu kei uh. Tui kan dam lo, kan taksa cun kan ralring si lo maw? Kan tak a sat le sikhan ah kan feh, si kan ei mei. Kei tla cu si hmanah simum fate te ka ai ah lo, simum pawr peppep sisehla, kha em em sehla, vun keu ngah hnu khalah nazi pakhat hnu tiang dang kha ruah ro sehla, kha khan, khai sipin khan ka khuasiknak, taksatnak pawl hmuahhmuah kha va kiu, va rawt pet thluh sehla kha ka diriam. Si dawh cur zo tla ka duh. Tuiṭum ka taksa tla si in dawh ti a ka lungkim nasa. Si dawh men hmanah ti dawi vik ti ṭheh men ka duh lo. A luh kha thei ngun ngau sehla na ruah ron. Cucun a hrik khal kha an tlan nasa ding, an phar nasa ding tiin ka vun khansa. Cuvek si, curuangah thlarau lamah sual hi kha vekin kan do ṭul si. Mitcaknak tla hi aw, kannih cu nat kan ṭihnak aiin mitcaknak hi kan ngam sawn ho kho. Nat tla cu ngaingai tein kan thlarau nun a siatsuah lo ho kho. Taksa dam lonak hi. Mitcaknak cun na thlarau nun lo siatsuah thei si. Thinhengnak tla hi aw, kei tla hi ka thleng aw nasa. Vun rel kan phuang aw men ding ih phuan awk phahphah tla ṭha ih. Saya ka ṭuan hnu hmanah hi kei ka thin tawi zet in vuah vek a si lo. Ka fale tla hi ṭul lo ah hi ka ti ṭap ṭheu. Thin tawi ṭheu. Nan Pathian zarah Bawipa thin tawi hi ka duh lo si. Ka ti ṭah hnu le ka sir aw ṭheu cu. Sun hu ka ma nuam lo. Himi a kum li nga nauhak pacang ṭuak par hmulhmul bembem ih khuk hri do ih do ih ti thinheng ṭah rero cu, ka saya si thawn a va mil lo ve. Bawipa, ka nun hi ka duh lo. Himi hi in neh aw, ka duh lo si ka ti. Ka fail ṭheu. Nan tu cu Pathian zarah tam tuk Pathian min sunlawinak ka run rel ding ih ka thlah si. Kan dungah ka fa nautatu Theophilus in a mang a bang. Mang bang ziang si ti le, ka pa Jesuh kan hi kan ṭah dah lo a ti. A umzia cu ka vel nawn lo cu maw? Ka vel ṭheu ho ko. Ka si ngaingai. Cucu ka fapa in, Jesuh ka pa kan ṭah dah nawn lo ti. Cumi in kei khal ai, ka tu ka vel dah lo ngai ka ti. Ka rel duh san cu thinhengnak tla hi thlah ṭul, thleng vivo ṭul. Cumi sinsin Jesuh in runsuah in duh. Mi tawh hmang tla hi maw? Na ṭuannak khalah hin a va thinhengtu si hmaisak tum ringring tla hi ṭha lo. Nan boss in cawl a ti har tuk khal le a phun hmaisa biktu va si tum hlah. Cumi kha zir ding si. Minung panga nan ṭuan ih, ai, panga ka ti, 10 ka piah. Minung 10 nan ṭuan ih hnaṭuan si lo maw? Boss in rawl ih caan, rest caan a lo pek dah lo mi, cumi ih a phun hmaisa biktu, a tlok ciar hmaisa biktu va si kha kan tum lo ding. Ei, khami si ka tum, ka zir. Na ṭuannak khalah. Voi hnih khat cu kan rak fail ṭheu, kan famkim lo lawlaw, ka kham aw. Perfect tinak si lo. Phun hmaisa biktu kan rak si caan tla um ding. Lakha pek tlai deuh khal ih rualpi lak ih tu tiang tiang lakha mi peknak cang thiam lo kan boss lel lel khal hi. Ti vek ih phun hmaisa biktu si loin dai ten rak um uhla midang sawn kha phun hai seh. Si lo maw? Lakha an lo phiat pang ti vek khal le phun lo tu. Cuvek ihsin si kan zir nang. Cumi tikah khan khawvel mi an thei ho khaw, taṭhi dang pawl tla an thei ho khaw. A hoi cu a va dang ve. Kei zuan ah cu Chris in ti maw? Lo phuang hluah lo men ning, hmin dang ka nei cu Chris. Mahte prophet tla cang nain kei khami ka zir ih ka suah tla hi Mali officer pawl an ṭap si. Nain cumi ah cu ka thin cu tawi thotho innsang ah cu ka fale ka vel ṭheu. Vel ti cu naupipi thawng nei tla nan ruat kei aw, kha ti vek si hlah khaw. Kha vek kha cu si lo. Asinain ka phun lo, si lo maw? Dai tein ka hnaṭuan in fial khal le. Any Burmese ṭong le ti buai thlak ngaingai. Any Burmese ti cun Burmese kan si thluh cu an pok duh dah lo cu maw? Add on baby ti vek si, phone call si. Any Falam, Falam pasarih pret lai kan um. Any Falam please ti lo. Pawl pian tla ve an sar. Okay, yeah. Pok. A thok ah cu a har si, mi ka zoh ve. Cu lo maw? Neta cun hi cu, yeah, ka zir ding ka ti. Kha ti khan officer khin kan rak thei, lawm kan beisei lo nain an thinlung ah khami um. Suah ding khalah Mali officer an thungai cu si ding an mitthli tla si. Ya, nunau mitthli tlak cun cun thungai si ding. Cule Samson ih fala vek kha cu thuhran va si sehla maw? Ka rel duh san cu kha vek ih an uimi minung kan si ding kha Jesuh ih a tumtahmi cu si. Phun hmaisa bik, tlokciar hmaisa bik, kheng deng ngam mai, phone vek biak khal ih ṭak ṭak fauh fauh. A mawi lo zet ho khaw, thinheng, mi iksik nei. Hinah hnaṭuanpi malte kaisang khal ih lungawipi i hnekin ziang si, a tlin lonak sim, rel, nanmah ka lo ti lo maw? A dan, thil um dan kha ka relmi si. Cumi ding hi Jesuh ih tumtahmi si lo. Jesuh ih nun khi zoh awla amah lei parah a rung nain vancung ih an uk awk dan in a nung si Jesuh ih nun khi. Vancung ah cun thik aw dah lo pi. Vancung ah cun thinheng dah lo. Vancung ah thinheng a um ke maw nan zum maw? Sinak lungkim lo Lucifer cu an dawi mai si, tla mai. Curuangah atu ih a tangmi pawl cu an sinak ah an lungkim tuk. Lakha an ngah lo ho khaw, vancungmi pawl khi ngah maw? Christmas laksawng te ngah maw? Ngah hlah. An lungkim thotho maw? Lungkim thotho. Kha vancung uknak si. Mi iksik khal an nei lo. Mitcak hiarnak khal an nei lo. Thintawi, thinsiat khal an nei lo. Cumi nun in si Jesuh lei parah an nun. Cuvek ih nung dingin kawhhran kha Pathian ih a hrilmi mibul, midang hleice kan si. Cu kawhhran kan si kan ti kha kannih. Kawhhran timi a sunglawi tuk hau kho. Cawhal kawhhran ti vek hrawnghrang kha kha cu si lo. Kawhhran timi cu cuih leilung tlun minung zate anmai chingzaya mah duhduh ih a hmangmi pawl lakah mah vancung ukawknak ih dan le dun vek ih nung ding minung mi group pakhat Pathian in dinmi kha kawhhran an si. Cumi kawhhran kha nang le kei kan si ih kan nun in cuvekin a langter maw timi kha tuihsun ah Christmas boruak ah kan suak dingah ka duhmi cu si. Na nun ah mi nan lo zoh tikah, midang hminsal cu ṭha lo ih Ezra Thawng cu a hmel ṭha lo nain, ruangrai ṭha lo nain, a pate nain si lo maw? A thinlung va kau ve ti dingmi si. Mi ngaidam a va nei ve. Duhdawtnak a va nei ve. A thin a va sau ve. Thinheng a thiam lo maw si? Ti ding kha kawhhran kha Pathian ih a dinmi si. Cule tuihsun ah Jesuh timi sullam cun a mi pawl an sualnak ihsin a rundam ding. An sualnak a ngaidam ding a ti lo. Sual ngaidamnak vial ih duhtawk, dam sung ih vanlam beiseinak nei lo, sikwansanak nei lo, thih hnu lawng ih van kai duh kawhhran ah hin kan tam tuk pang maw aw, kan tel pang maw? Tuiṭum Christmas ah cumi level ihsin kan kai kei uh. Thinhengnak, mitcak hiarnak, tuihsan ah hin mitcak hiarnak mi hruai nasa ho kho. Ramdang thlen khalah mitcak hiarnak kan neh thei lo asile duhmi um vivo ding si. Dayawk ti um dah lo ho kho. Sumpai luh tam le na duh deuh deuh ding. Min laksawng 500 lo ṭhen le ei 1000 si lo maw si na ti ding. Si lo maw? Cucu khawvel lungput ruahnak in a lo neh vivo ding si. Cumi nun cu leitlun ah Jesuh ih in pek tummi si lo lawlaw. Cule tuiṭum Christmas ah sual ngaidammi lawng kan sinak si loin, hi kan sual rori si runsuahmi maw, Bawipa i nehsak aw, ka duh lo, ka nun hi ka duh lo si, ka nun hi ka khop a si. Dik le fel tein, thianghlim tein ka dam sung caan hi leipar ah vancung ih na uknak hnuai ih vanmi pawl ih thulung zet ih an um vekin leipar ah ka langter duh ve si. Cumi ciah cu si Matthai sungah. Cuticun mi in nan nun kha an lo hmu ding ih vancung ih ummi nan Pa kha an thangṭhat ding a si, a ti kha Matthai bung 5 sungah. Cumi khi a thupi tuk ho kho, na nundan, ka nundan kha. Thuthang ṭha sim nan thiam ding ih cule mi in vancung ih nan Pa kha an hmu ding a ti lo. Kan nun kha si. Na nun, ka nun kha thusim ropi tak a si thei ho kho. A sim ṭheu ka run, ka pakhat te ka run lut ding, Richard Wurmbrand an thei ko. Lar zet. Richard Wurmbrand kha Pathian thu ruangah thawng a tlai. Thawngtlaknak hmun ah cun gangster tam tak an um. Hnar khaih, hnak khaih, mit khaih, hmur khaih, tattoo suai ṭepṭep. Mipa khal sualpi mai, duhduh ih puah cok, rannung level, misual bonbora pawl an ra. Richard Wurmbrand, Jesuh, Jesuh na ti a thuhla na sim ringring mi hi zo vek saw a si, in sim aw, an ti an ra sut. Richard Wurmbrand in Jesuh cu baw himi vek ho khaw ti vun khi hmuh ding kha thei lo, a nei lo. Gangster misual ṭawngmawi lo sinan tawhur maw, duhduh ih nung cozah khal ih kaih hiti retmi misual tom pawl an si. Amah tla kha that thei an si thawnginn sungah. A ruat rero, Jesuh cu hi vek, cumi vek, khami vek ti vun khih ding lawk kha a thei lo ih a netnak timi cu Jesuh ti a thuhla ka rel rero mi cu maw keimah vek ho khaw ti. Amah le amah kha khih aw. Cutikah cui misual bonbora pawl cun Jesuh Khrih na ti rero mi cu nangmah vek a si ahcun a dung kan thlun ding si, kan duh si an ti. Va ropi ve ti aw law. Richard Wurmbrand in Jesuh Khrih cu keimah vek si a ti mai si. Na duhduh ih ti ding si lo ho khaw. Si lo maw kannih cu? Jesuh cu keimah vek a si kan ti lawk ahcun, heu, kawhhran cu va ngaihtuah um awm ve tla an ti pang ke. Ol ai te sal thei cu si lo nain a thuk zetmi si. Cutikah Richard Wurmbrand ih nun an zoh tikah Jesuh Khrih cu hi vek si ahcun zumtlak si, thluntlak a si an ti. Khai ni ah baptisma an la ti si, an nun thleng aw thluh. Misual bonbora ho kha maw? Hnar khaih, mit khaih, hna khaih, hmur khaih, a khaih theihnak paoh an khaih. Sual tattoo hlir khat si, sual bonbora si. Richard Wurmbrand kha a nun kha an duh zet si. Kannih khal hi vek nun kan duh, an ti si. Curuangah na nun ka nun kha khawvel mi, Khristian cu hril hlah, khawvel mi biaknak dangin salam an lo pek theimi, an lo upat theimi, an lo rinsan theimi, nun dik, sualnak ihsi a zalen vivo mi na si ding kha Christmas ih a tumtahmi cu si. Sual ngaidam ih vankai leipar dam sungin duhduh ih nung thlek thlek si loin, leipar rori ah van a cozah an uk awknak dan dun le vek ih nung ih Bible sungih Matthai bung 5, bung 6, bung 7 sungih nun in zirhmi khi sang tuk ah kan ruat lo ding. Kan thutak lo ruangah har tuk ding vek kan ruat si. Nan ral pawl hrangah thlacam uh timi pawl tla khi Jesuh leipar ah minung si a tuah thei si. Amah beng rerotu, amah phiar sawm rerotu, a thisen thi hnaisuah rerotu pawl hrangah thlacam sak thei si. Cun Jesuh ṭheh ah Jesuh ih nundan vek ciah a nung hmaisabiktu Stephen si. Stephen tla kha Tirhthlah bung 7 maw bung 6 cemnak zawn hak ka fiang ciah lo. Cutawkah lungto in an deng si. Mawhnak a nei lo ho khaw, Thuthang ṭha a sim. Lungto in an deng, lungto ih den cu ruat awla a nat zet dan ding hi. Fikfa keu men hmanah pacang papa lip rero kan si lo sawm. Timaw? Lungto ih den cu um ruala a na ding si. Thi ding ko in a lu ka ngah pang ding, a mit ka ngah pang ding an ti lo lo lo. A ngah ngahnak ngah seh ti thi ṭek sukso ruh pet tluk an deng. Cumi ah Stephen cu ziang si, nang le kei sehla kan cam kan riam tla si men thei ho ko. Nan Stephen cu a khuk a bil ih van lam a zoh ih van sangka ong aw a hmu ih Jesuh Khrih kha a tonak ihsin a ding ih a ṭongmi cu ziang si, an sualnak ngaidam aw, ti si. A va ropi ve. Abel ih thisen cun ziang si, phuba la dingin a au a ti. Abel ih thisen vek zumtu tampi kan um men ding ho ko. Bawipa, mizan ah in rel sia, an fapa run natir ve aw. An vokte run thitir ve aw. Kanmah lawnglawng kan na, annih hin dam ringring ti vek maw? Olte men ding. Nan Stephen cu a khuk a bil ih lungto ih deng rerotu pawl hrangah an sual ngaidam dingin thla a camsak thei si. Stephen kha a special cuang lo, asinain a danglamnak cu a nun kha amah in a uk lo ih van a cozah ih uk awknak in a uk awkter mai kha si. Cucu Christmas ih a tumtahmi ho ko. Christmas hi voi ziangzat ka hmang ti kha a thupi bik lo. Kan hman dan a fuh maw? Christmas hmang tam si sua, thinheng thintawi hliahhlia, mi sik ṭiaṭia, mi tawh hmang, ngol hmang, mi phirsit paih, fel lo kan si cun Jesuh Khrih a ratnak a famkim hrih lo si. Curuangah Pathian Fa leitlun ih a ratnak cun cuih vancung ih uk awknak vek ih kan nitin nunnak leipar um cing si in kan uk awk ding kha a duhmi si. Jesuh, a hmin ah Jesuh a si ih a mi pawl an sualnak ihsin rundam ding kha a tumtahmi si vekin na nun ah teh, ka nun ah teh, ziangzat sualnak ci tam tak um ih number 1 ihsin 100 tiang si bang ta sehla, nambat paziat tiang a thleng zo pei. 1-nak ah thintawinak sehla, 2-nak ah mi iksiknak sehla, 3-nak ah mitcak hiarnak sisehla, 4-nak ah ti um vivo si, sual a tam zet kan rel cawk lo tuihsun ah. Cumi ah sual ngaidamnak sin kha a tawtlek a foundation fang ho ko. Cumi kai vivo Pathian in duh si. Cucu kan Khristiannak a rei paoh le kan sual nehnak nun level kha sang vivo ding kha Pathian ih duhmi si. Perfect cu kan um lo ding, kan tlak caan um ding, kan kai sal ding. Tuiṭum ah Christmas boruak ah Jesuh a hmin sullam cun sual level na nehnak kha sang vivo ding. Game kan lek ih level kan kai rawh pek. Mali kan thlen pek rul, Nokia phone si lo maw rul ti, a dolh tam le sau vivo, sau vivo, trong ti thi ṭheu kha. Level kai sang kha kan lungawi si lo maw? Kha vekin thlarau lamah sual nehnak level ah ziangtluk a kai sang timi hi tuiṭum ah kan thupit bikmi si hram seh. Cumi ding cun van ukawknak dan le dun kan siar tam a ṭul. Matthai bung 24, bung 25 ah khin cuih Jesuh Khrih cu lei parah, cuih van ih uktu siangpahrang cun lei parah a rung uk leh ding thu a run ngan si. Cun Matthai bung 23 sungah khin Pathian dan ukawknak duh lotu Farisai pawl nunnak nasa takin a run rel. Cule Matthai bung 13 sin kan siar si le cu vancung uknak cu hiti vek a si tiah tahṭhimnak a run sim vivo kan hmu. Cun Matthai sungah hin kan caan kan pek tam ih bung 5, bung 6, bung 7 ih kaihhruai awknak, lungput, ziangkim, a unau a huatu cu ziang si, hell tla tlak a si a ti. A thinhengnak si. Cuvek tla kan hrial vivo thei ih van dan le dun vek ih kan nun kan hmang thei si le Christmas hi voi malte lawng kan hman hmanah leitlun ah hmang fuh bik kan si ding hau kho. Pathian ih a duh bikmi cu hmang tam hnak ai hmang fuh, hmang ṭha. Pathian in quality in a duh hau kho. Si lo maw? Quality ṭha. Kanmah hman in kan duh si. Cu zumtu piangthar sual ngaidam mi vial lawng si lo ih quality a neimi, sual nehnak level ih sang tak a thlengmi, thinhengnak a neh theitu, mi huatnak a va mit theitu, si lo maw? Duhdawtnak in mi a hun tuam thei sinsintu, mi huat lo tiang khi cu a ol deuh tla si men thei. Mai ral vun duhdawt thei tiang Judah Iskariot ke vun kholh ding cu ol lo ding hau kho. Tiah law, Jesuh khan a phiar sawmtu ding, a zuartu ding a thei cia si. Nan lak ih mi pakhat cun i zuar ding a ti. Khanah Judah Iskariot kha mit ṭhep kauh kauh lai hau kho. Si lo maw? Hi sabit tiah a sang a hnim vetu pa nan lak ih mi in i zuar ding a ti. Asinain Jesuh Khrih cuti a rel ṭheh ah towel a veng ih calung a la ih pakhat tete an ke vun kholh thei. Cumi nun si Pathian in pek tummi cu. Mi ngaidam rero mi si lo in midang va ngaidam theitu, midang va duhdawt theitu, ka sim sau vivo ka duh tawk thlang ning. Cumi nun kan neih ding kha Pathian ih Christmas ih a tumtahmi si. Bible cang netabik ah run siar sal ding. Fapa hring ding ih a hmin ah Jesuh na sak ding, ziangahtile anih cun a mi pawl an sualnak ihsin a runhim ding a si, a ti. Na sualnak lo ngaidam lawng si loin sualnak na nehnak level kha tam vivo, sang vivo dingin Christmas ih a tumtahmi si. Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Ngawi.